ขอให้อาตมาเป็นฝ่ายถามก่อนจะได้ไหมใครจะตอบได้ก็ขอให้ตอบคืออยากจะถามว่าชีวิตนี้มีปัญหาอะไรเป็นปัญหาแรกและมีปัญหาอะไรที่เป็นปัญหามีอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีอะไรเป็นปัญหาสุดท้ายชีวิตนี้มีอะไรเป็นปัญหาแรกมีอะไรเป็นปัญหาตลอดเวลามีอะไรเป็นปัญหาสุดท้ายใครตอบได้คือใครรู้แล้วใครตอบได้ช่วยตอบทีอาจารย์ครับวันนี้ผมหมดแรงขอให้พูดสั้นๆพูดสั้นๆอาจารย์พูดยาวๆผมแปลไม่ไหว3 ปัญหา 3 หัวข้อThis morning is it okay if I ask you some questions to start with? I'd like to ask, in life, what is the first question? What is the question throughout life? And what is the final question? In Thai, the word banha can be translated both question and problem. So, what is the first problem? What is the problem throughout life? And what is the final problem? If anybody has a response, the microphone is available. Seriously, if anybody would like to say anything, the microphone is waiting. Maybe it helps. Maybe it helps. Nobody's, huh? For all three? ความสุขเขาบอกว่าความสุขปัญหาแรกปัญหากลางปัญหาสุดท้ายทุกอย่างสุขคำเดียวครับ Happiness It's always seemed to me that the question is, what is the question? Because once we have that question, we'll have the answer. And that's something that I've sat with for a long time. Gertrude Stein, on her deathbed, said she didn't know the answer, but she might be getting somehow closer to the question. เขาบอกว่าถ้าไม่ต้องมีคำตอบมีแต่คำถามก็ถ้าเรามีคำถามที่ถูกต้องอันนั้นก็พอแล้วคำตอบจะมาเองมีนักเขียนชื่อเสียงชื่อ Gertrude Stein เมื่อจะตายก็บอกว่าแกไม่มีคำตอบอะไรแต่เข้ามาใกล้ถึงปัญหาที่ question ที่จะตั้งเพราะฉะนั้นให้มี question ดีๆก็พอแล้วไม่มีใครตอบไม่มีใครตอบตอบนี่กันไป As for your question, I would like to answer this way. First, what is dukkha? Second, what is the end of the dukkha?
And the last, how do we go to the end of the dukkha? จันเข้าใจไหม เขาว่าอย่างไง เพราะว่าสำหรับคำถามแรกก็ทุกข์คืออะไร อันที่สองอะไรคือการดับทุกข์หรือหมดทุกข์และสามจะดับทุกข์ได้ยังไงเป็นข้อสุดท้าย ที่สามก็ควรจะเป็นว่าดับทุกข์แล้วจะได้อะไรดีกว่าความทุกข์คืออะไรจะดับอย่างไรดับแล้วจะได้อะไรนั่นจะดีกว่า Ajahn Buddhadasa suggests that for the third one, if the first question is what is dukkha, and second, what is the end of dukkha, the final question ought to be, if one ends dukkha, what will one get from it? Is it worth it? Is it beneficial? Somebody else? I saw a few. Well, I have watched a baby being born, and I have watched a person dying. And in both cases, the first issue was the first breath, and the last issue was the last breath. ฉันเคยเห็นเด็กคลอดออกมาและเคยดูคนตายในเรื่องแรกเรื่องประเด็นหรือเรื่องแรกก็คือหายใจครั้งแรกในเรื่องคนตายเรื่องสุดท้ายก็คือหายใจครั้งสุดท้ายเป็นปัญหาว่าอย่างไร He's saying what kind of a problem is that or what question is that มีคน แต่เขาไม่ได้เป็นปัญหาอาจารย์ถามเขาก็ตอบเขาไม่ต้องมีปัญหาเขาตอบปัญหาก็ไม่มีปัญหา I think the first problem is one of uncertainty in life, not knowing what to do. If there is a problem, that is the major problem in life. The first question was problems now. The first problem, as I see it in life, given that there is a problem, is a question of uncertainty about opportunities which come, about the way to react to opportunities, about not knowing from the inside. That is what I see as a problem of the moment, if there is a problem. ปัญหาอันแรกก็คือความไม่แน่ใจว่ามีปัญหาความไม่แน่ใจในโอกาสหรืออะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตที่จะทำอย่างไรกับมันความไม่แน่ใจความลังเลก็เป็นปัญหาแรกที่สองปัญหาที่สอง Did you how about the second one? I forgot the second question. What is the problem throughout life? ปัญหาที่สองที่สาม Again, if I am to make a problem out of throughout life, I would say the problem throughout life is to be uncertain. Uncertainty is what I regard to be the chief problem in the human disorder. เขาตอบอย่างเดียวกันความไม่แน่ใจ But you don't have to make problems. I don't have. No, I'm just answering question. ทั้งสามปัญหาคือความไม่แน่ใจรวมกันทั้งสามปัญหาครับ To answer the question as a problem rather than a question, the first problem in life is me. It continues being a problem. The problem now, I'm embarrassed, me has appeared. And when me disappears, problems will disappear. ปัญหาแรกคือดิฉันและปัญหาตลอดเวลา
คือดีจังเพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังละอายที่จะพูดและเมื่อปัญหานี้หมดมันก็เป็นปัญหาสุดท้ายคือตัวกู้แสดงว่าไม่เคยคิดปัญหาเหล่านี้ท่านทั้งหลายไม่เคยคิดปัญหาเหล่านี้เรียกว่าปัญหาชีวิตเรียกว่าคำตอบมันง่ายนิดเดียวตอบคำตอบไม่ง่ายนิดเดียวมันเป็นปัญหาชีวิตนะข้อหนึ่งข้อแรกก็ถามว่าเกิดมาทำไมข้อที่สองว่าเกิดมาแล้วจะต้องทำอย่างไรปัญหาที่สามว่าในที่สุดเราจะได้อะไรเท่านี้ก็พอแล้วแต่ว่าเกิดมาจากไหนก็ได้เกิดมาจากไหนก็ได้จะเกิดมาทำแล้วก็ที่สองว่าจะต้องทำอย่างไรเกิดมาแล้วปัญหาที่สามว่าแล้วในที่สุดเราจะได้อะไรเท่านี้ก็จะพอถ้าเราคิดทั้งสามข้อนี้ออกหมดแล้วเราก็จะรู้จะได้รับคำตอบหมดทั้งชีวิตแหละหมดทั้งชีวิต It seems that most of you haven't thought very much or maybe have never thought about these questions before. For us, these are quite important yet simple questions. We would suggest that the first question is, once we are born, we ought to be asking, why were we born? Which means not what causes in the past, but for what purpose are we born? The second question seems to us that we should be asking throughout life is, here we are born in this world, what are we going to do about it? Here we are born as living human beings. What should we be doing? And the third question, is what should we get from life? What is the benefit or more simply, what are we going to get out of life? ทำให้มันใกล้หน่อยคือคุณมาทำมันใกล้เข้าไปหน่อยคุณมาทำอันนี้มันใกล้เข้าไปหน่อยเลื่อนคุณเลื่อนนี้เข้าไปใกล้หน่อยพยายามเข้าไปไม่มันแค่เปิดไม่ดังครับแค่นั้นเปิดได้มากคือจะก้มหัวตลอดเวลามันปวดหลังเปิดให้ดังเปิดให้เต็มที่ไม่ใช่ตัวเดียวกันไม่ใช่เครื่องเดียวกันเปิดให้ดังเปิดให้มากพอแล้วครับพอแล้วอาจารย์จะทำอะไรอีกไหมหรือจะตอบก็ขอร้องให้ท่านทั้งหลายคิดคำตอบของปัญหาเหล่านี้ว่าทำไมเกิดมาแล้วจะต้องทำอะไรในที่สุดควรจะได้หรือต้องได้อะไรถ้าท่านคิดคำตอบอะไรทั้งหมดนี้ก็เป็นว่ารู้เรื่องปัญหาของชีวิตทั้งหมดแหละขอให้พยายามไปคิด So we ask that you ask yourselves these questions continuously. For what purpose were we born? Now that we're born, what are we going to do about it? And what are we going to get from this life, from being born into this life? If you consider and reflect upon these questions continuously, then you will be covering all the questions of life. ข้อหนึ่งว่าเกิดมาทำไมเพราะว่าเราไม่รู้เราก็ต้องเราเกิดมาเพื่อเรียนให้รู้มาศึกษาชีวิต
เกิดมาเพื่อศึกษาชีวิตความไม่รู้คืออวิชชาความไม่รู้ทำให้เราเกิดมาแล้วก็ตอบสวนขึ้นไปโดยตรงว่าเราเกิดมาเพื่อเรียนให้รู้เพื่อทำลายอวิชชา For the first question, we can say we are born in order to learn. We are born ignorant. Ignorant just means we don't know. Pali word is avijja, which means not knowing. It's not a negative word as some people take it to be. It just means we don't know. And so we are born in order to learn, in order to replace ignorance with correct understanding. ที่ปัญหาที่สองว่าเดี๋ยวนี้เราจะต้องทำอะไรตลอดชีวิตพวกชาวพุทธก็ใช้โวหารชาวพุทธแต่ว่าฆ่าอวิชชาทำลายอวิชชาฆ่าอวิชชาฆ่าอวิชชาจนตลอดชีวิตนี่คือศึกษาแล้วก็ปฏิบัติศึกษาปฏิบัติเหมือนที่เรากำลังทำอยู่นี่เราจะทำมันจนตลอดชีวิต For the second question, what are we going to do throughout life? Buddhists would answer that the thing to do is to kill ignorance, to destroy ignorance, to get rid of ignorance so that it no longer runs our lives. This is what we ought to be working on throughout life, to get rid of, to destroy ignorance. ขอเล่าเรื่องพิเศษนะเบตเตเลตแฝงประกอบเคยเห็นรูปภาพเหลาจื้อไหมเหลาจื้อผู้สอนลัทธิเต๋าเหลาจื้อเคยเห็นรูปภาพเหลาจื้อไหม We'd like เคยเห็น We'd like to mention something special. Have you ever seen a picture of Lao Tzu, some Thai he's pronounced Lao Tzu, sometimes heard it Lao Tzu, the founder of Taoism, the person supposedly who wrote the Tao Te Ching. Have you ever seen a picture of him? Has anybody seen a picture? I've seen a few. รูปภาพเราชื่อขี่ควาย Water Buffalo ควายตัวดำๆรูปภาพเราชื่อเขาขี่ควายพอจะมาเห็นทีแรกโอ้นี่วิเศษจริงวะไอ้ควายมันคือโง่ควายภาษาไทยความคิดอย่างไทยควายคือโง่คืออวิชชาคือควายเราที่เขาขี่ควายไปได้ตามที่ต้องการเราชนะอวิชชารูปภาพเราชื่อไม่ได้มาเขียนไว้ที่นี่บางทีควายที่ตัวดำไปเลย When we first saw a picture of Lao Tzu, he's riding on a water buffalo. He's riding a water buffalo, a very black water buffalo. And in Thailand and probably most countries where there are water buffaloes are the beast of burden, they're considered to be very stupid animals. The water buffalo is then a symbol of ignorance. So we thought this is a great picture. There is Lao Tzu riding the water buffalo of ignorance. The buffalo is totally under control. เดี๋ยวนี้คุณขี่ควายได้ไหมเดี๋ยวนี้ใครขี่ควายได้บ้างไม่ใครขี่ควายแล้ว And so now, can you ride the buffalo? Do any of you know how to ride a water buffalo? Or do you keep falling off? ถ้าคุณขี่ควายไม่ได้ควายก็ขี่คุณถ้าคุณขี่ควายไม่ได้ควายก็ขี่คุณ If you can't ride the buffalo, then the water buffalo will ride you. That's how it works. If you can't ride it,
then the water buffalo will drive you. ตลอดเวลาคุณต้องพยายามขี่ควายให้ได้ชนะควายให้ได้ขี่ควายให้ได้ชนะอวิชชาให้ได้ All the time in life you must try to ride the water buffalo, to be in charge and not let the water buffalo ride you. เที่ยวไปทั่วโลกคือหาวิธีขี่ควายให้ได้ So as you travel around the world, find a way to ride the water buffalo. ในการเรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาทปฏิบัติอานาปานสติภาวนาก็คือการพยายามขี่ควายให้ได้นั่นเองพยายามขี่ควายให้ได้โดยวิธีนี้ So we practice anapanasati, this kind of anapanasati meditation, in order to learn to ride the water buffalo. ที่เซ็นเตอร์ของเราก็คือที่ฝึกการขี่ควายโรงเรียนขี่ควาย So the meditation center is a water buffalo riding school. When you ride home to your friends, you can tell them you've been going to school to learn how to ride water buffaloes. ที่ปัญหาที่สามถ้าเราขี่ควายได้ก็หมดปัญหานั่นเองไฟนั่นโกนก็คือหมดปัญหาเมื่อเราขี่ควายได้ก็แปลว่าเราชนะอวิชชาทุกชนิดทุกระดับทุกขนาดเราทำลายอวิชชาได้เราก็ได้รับอะไรที่ว่า blissfulness and usefulness เต็มอัตรา The last question is that the answer to the last one for us is that when you can ride the water buffalo, then all problems disappear. This is the last problem or question, that all problems and questions end when we can ride the water buffalo. ที่ในตึกนั้นน่ะตึกใหญ่เรามีภาพชุดให้เรื่องอะไรให้เรื่องจับควายภาพสุดท้ายเอาจับควายได้ขี่ควายได้พอเสร็จแล้วก็หายไปหมดทั้งคนและควายหายไปหมดว่างไปหมดทั้งคนและควายไฟนั่นโกนก็คือว่างจากปัญหาทั้งหมดฟรีอิสระปัญหาสุดท้ายก็ได้รับผลคืออิสระหรือฟรี In the spiritual theater, just a little ways over there are some copies of the Zen ox herding pictures. In the original version of these pictures, a young man is catching an ox or a water buffalo, and then he's able to ride it without any hands playing a flute. But in the final picture, the boy or the young man and the buffalo have disappeared, and there is only voidness. There is just voidness, pure freedom, in which the buffalo and the young man have disappeared. ตอนกลางวันไปดูภาพนั้นมีอยู่6 ภาพตอนกลางวันคุณไปดูภาพแล้วนะที่ในโรงสอนธรรมะเป็นรูปเด็กคนหนึ่งเกิดมาไม่รู้จะไปทางไหนก็มีท่าทางไม่รู้จะไปทางไหนหันไปหันมาไม่รู้ว่าจะไปทางไหนในภาพแรกแล้วภาพที่สองเผอิญเขาเหลือบไปที่ดินเห็นรอยอย่างนี้ที่ดินโอ้นี่รอย
เขาก็ไปตามรอยภาพที่สามเขาเห็นควายแต่ไกลภาพที่สี่เขาก็ไปจับควายต่อสู้กันจับควายต่อสู้กันภาพต่อไปเขาชนะเขาขี่ควายแล้วก็เป่าปีด้วยสบายที่สุดเลยชนะควายขึ้นขี่ควายแล้วก็เป่าปีด้วยเขาก็พาควายไปบ้านที่นี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรเลิกไม่สนใจควายไม่สนใจเป่าปีไม่สนใจควายต่อไปแล้วก็ควายก็หายไปในที่สุดตัวเขาเองก็หายไปภาพชุดหนึ่งเป็นอย่างนี้คือหายไปทั้งวัวและควายแต่มีภาพบางชุดนะมันกลับออกมาว่าไอ้คนนี้ในที่สุดเขาก็ไม่เอาควายมาแล้วเขาเที่ยวแจกของเที่ยวส่องตะเกียงให้คนทั้งหลายได้เห็นแสงสว่างแล้วก็แจกสิ่งของที่ใครควรจะให้นี่จบลงไปด้วยช่วยผู้อื่นให้รู้ช่วยผู้อื่นให้ขี่ควายอีกทีนี่เป็นประมวลภาพประมวลชีวิตหรือปัญหาของชีวิตได้ดีที่สุดนี่คนจีนก็เคยคิดกันอย่างนี้มีประโยชน์เราคิดตามก็ได้ศึกษาตามก็ได้ถ้าเกิดมาต่อสู้ในชีวิตชนะชีวิตแล้วจะพอใจหรือถ้าเกินกว่านั้นก็เที่ยวแจกของส่องตะเกียงThe first picture, if you go look at this series, maybe tomorrow sometime, the first picture, there's just a young man looking around. He's out in nature, out in the woods, in the fields, and he's looking around. In the second picture, he sees the footprints of the water buffalo, and then he begins to follow them. And then in the next picture, sticking out from behind a clump of grass, he sees the rear end of the water buffalo. And then he's chasing after it, and he gets out his rope, and he manages to get the rope around the buffalo's neck. And then there's a big battle, just as many of you are going through in meditation, where there's the rope of mindfulness is on the water buffalo, but it's a tremendous struggle. Finally, he manages to tame the water buffalo enough that he can ride on its back, but he still has to hold the rope very tightly. But then, after a while, the water buffalo becomes even calmer, and it's no longer to hold the rope. The water buffalo will just follow the young man's wishes, and so he can sit on the back playing a flute very naturally. And then in the final picture, both of them disappear. There's no water buffalo, there's no young man. There's just voidness, perfect freedom, perfect peace, total voidness. The original set of pictures goes like that, but later another version was made that follows the same sequence, but after the voidness, there is the young man is now an old sage, and he wanders through the towns or the marketplaces holding a lamp. After having learned to ride the water buffalo to the point where both the buffalo and the man disappear, then he is able to travel throughout the world shining a light for the world to see. การฝึก
วัวฝึกควายหรือฝึกวัวนั้นอันตรายเพราะว่าถ้าเราไปฝึกมันไม่ถูกวิธีเราจะต้องตายก็ได้การฝึกควายนั้นอันตราย ดังนั้นเราต้องฉลาดเราต้องฉลาดกว่าควายเรามีปัญญา เราก็มีวิปัสสนา แล้วเราก็มีสมาธิเนี่ยเปรียบเหมือนกับจับควายได้เอาเชือกผูกควายเนี่ยสมาธิแล้วเราก็ชนะควายขึ้นขี่หลังควายไปนี่เราก็เป็นวิปัสสนาที่เราก็ไปหาไอ้ความสงบสุขหรือถ้าเราใจดีเรามีใจดีเราก็เที่ยวแจกความสุขอย่าลืมว่าต่อสู้กับควายนี่บางทีก็เป็นอันตรายต้องฉลาดจริงจะไม่ตายเดี๋ยวควายขวิดตายนี่เราฉลาดกว่าเราก็ชนะควายเราก็ขี่ควายมันก็ทำอานาปานสติโดยตรงนั่นแหละมันเหมือนกับเชือกมาผูกควายก็มีวิปัสสนาเห็นแจ้งอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็เหมือนกับว่าเราชนะควายก็ขึ้นขี่หลังควายไปได้สรุปว่าฝึกควายนั้นอันตรายถ้าไม่มีปัญญามากพอแล้วก็จะตายเองถ้ามีปัญญามากพอก็ชนะควายไปก็ขี่ควายไปได้ตามความประสงค์ To struggle with the water buffalo can be very dangerous. And so one has to have wisdom. If one fights the water buffalo foolishly, then with just a flick of its head, it can catch you on its horn and you're dead. So to struggle with the water buffalo, one needs wisdom or insight. And for insight, there must be samadhi, the mind must be clear, stable, and thoroughly alert. It begins, however, with mindfulness. One starts with mindfulness to start to look for the buffalo until one is able to keep one's eyes on the buffalo. And then one can get the rope around the buffalo's neck until one can ride the buffalo. To get the rope around its neck takes samadhi, the mind that is clean, stable, and active. And then to ride it takes wisdom. When there is samadhi, then insight arises. One starts to see things as they are. And through this insight, one is able to ride the buffalo's back. And then one, until the buffalo and we disappear. And then in the end, all there is to do is to travel around the world spreading happiness. Just go around spreading happiness because one has already tamed the buffalo. อธิบายละเอียดออกมาอีกนิดหนึ่งก็ว่าการที่จะฝึกควายฝึกม้าฝึกช้างฝึกอันนี้เขาต้องมีหลักโพลเสาปักในดินอย่างแข็งแรงที่สุด แล้วเขาก็เอาเชือกมาผูกควายเข้ากับหลักให้มันอยู่ที่หลักให้มันอยู่กับหลักแล้วเราก็ฝึกอย่างนั้นฝึกอย่างนี้ฝึกอย่างโน้นจนมันเข้าใจคำพูดจนมันเข้าใจทำตามคำสั่ง ไอ้หลักที่ปักนี่คือลมหายใจอานาปานสติคือลมหายใจนะเดี๋ยวมันก็หลักนะแล้วเราก็มีสติมันก็เชือกมันผูกควายเข้าไว้กับหลักแล้วก็มีบทฝึกต่างๆมันเป็นปัญญาเป็นวิปัสสนาจนค
ควายนั้นเข้าใจคำพูดเข้าใจคำสั่งเข้าใจปฏิบัติตามอะไรได้ คำว่าโยคะมันแปลว่าผูกแปลว่าผูกที่โยคะทำโยคะเป็นโยคีก็คือผู้ที่ผูกควายผู้ที่ผูกควายผูกสัตว์ให้ติดกับหลักแล้วก็ฝึกที่เรียกว่าทำโยคะก็เป็นโยคีที่เราจงฝึกควายชีวิตที่โง่มันเป็นชีวิตที่ฉลาดไล่ความโง่หายไปเป็นชีวิตที่ฉลาดนั่นแหละคือเรื่องของเราเองโดยตรง To train a water buffalo or a wild steer, one needs a stake. One pounds a very firm stake or pole into the ground in order to tie the buffalo down. You have to, if you use too short a rope, it won't work, but one has to have something to tie it down. And then you give it enough rope to work with. And then one begins to study the buffalo, the animal. And through studying it, one comes to understand it more and more and is able to calm it down until one understands it thoroughly. And then one can train it to do whatever we need it to do, to ride it, to pull our carts, to plow the fields, whatever work needs to be done, we train the buffalo accordingly. In the similar way, when we practice anapanasati, we use the breathing as the stake and tie the buffalo to the stake with mindfulness. And then we calm it and study it, until we can train it, until there is more and more insight, more and more vipassana, and we can train it to do whatever needs to be done. The word yoga, which many of you have heard, literally means to tie. And so yoga properly isn't a bunch of bending postures or anything with the body, but the real meaning of yoga is to tie down the buffalo and then to train it until it's thoroughly under our control. But here, our doesn't mean the ego or the self. It means thoroughly under the control of wisdom. ที่นี่คุณก็เห็นได้ง่ายว่าสติมันก็เชือกสำหรับผูกควายนะถ้าเชือกมันขาดนะต่อสู้กันกับควายไอ้เชือกมันขาดควายมันก็หนีไปต้องไปจับมันมาผูกกันใหม่ทุกทีที่เชือกมันขาดควายมันก็หนีไป เมื่อคุณฝึกสมาธิที่เซ็นเตอร์นะคุณทำเชือกขาดกี่ครั้งคือสมาธิล้มเหลวกี่ครั้งถ้าคุณทำเชือกมันขาดถ้าเชือกมันขาดควายมันก็หนีไปทำเชือกขาดกี่ครั้งทุกคนก็รู้เองกี่ครั้งจำไว้ดีๆ So the rope is like mindfulness, obviously. If the rope breaks, the buffalo runs away. So when you've been practicing meditation, how many times has the rope broken? How many times have you let the buffalo run away? How many, over and over again, how many times has this happened where we
let the rope break, or maybe just the buffalo is so out of control that it breaks the rope and we let it get away. ถ้าเรามีสติดีก็คือเรามีเชือกดีถ้าเรามีสติดีแล้วก็มีเชือกดีมันก็ไม่ขาดแล้วก็ผูกควายได้แล้วก็ฝึกควายได้แล้วก็ใช้ประโยชน์แก่ควายได้เรื่องก็จบเราเกิดมาเพื่อฝึกควายเกิดมาเพื่อฝึกควายฉันฝึกควายได้แล้วเราก็ได้รับผลดีที่สุดอย่างที่ว่ามาแล้วเป็นเกรดอย่างดีจากพระเจ้า useful blissful and usefulness So if we practice until the rope doesn't break anymore, once we can keep the rope on the buffalo, then we can really begin to train it until it is calm and we understand it thoroughly. And then when the water buffalo is thoroughly under our control, the kind of natural control where you don't need the rope anymore, or where the rope, you don't have to use any force anymore, then we've accomplished what needs to be accomplished and achieved or received the best thing in life, which you can call grace, the word very popular among Christians, the grace of God. One has received this grace when the water buffalo is totally at your control without having to use any force. ถ้าคุณฝึกที่นี่ที่เซ็นเตอร์นี่ฝึกไม่สำเร็จคุณก็ต้องพาควายไปบ้านที่อเมริกาที่ออสเตรเลียแล้วแต่ว่าคุณมาจากไหนคุณก็พาควายไปบ้านของคุณแล้วก็ไปฝึกกันต่อไปจนกว่าจะสำเร็จ If you aren't yet successful in training your buffalo, then continue training it when you get home or as you travel. If you can't train it here, keep working on it until eventually you've at least got the rope around its neck, and then slowly it will get calmer and you'll understand it more and more. So keep trying, keep working at it. คุณมาอย่างทัวริสต์แล้วคุณก็ไม่ได้เป็นพิลกริมแล้วคุณก็เป็นผู้เลี้ยงควายพาควายกลับไปบ้าน You came here as tourists, and now you'll leave as pilgrims, taking very, very good care and raising your buffalo with more and more wisdom. ชีวิตนี่คือควาย This life is the water buffalo. ทีนี้คุณจะถามปัญหาอะไรก็ว่าไป Okay. ปัญหาของเราเสร็จแล้วปัญหาของเราเสร็จแล้วคุณจะถามปัญหา My questions are finished. Do you have any? If anybody has one that they'd like to ask now, that's fine. Otherwise, I'll read the written ones. How does one keep from thinking so much and dwelling on the past so much when one is trying to meditate and still get some insight? เมื่อจะพยายามฝึกสมาธิและได้วิปัสสนาทำอย่างไรจึงจะไม่คิดถึงเรื่องอดีตทำอย่างไรจะการคิดในอดีตนั่นแหละคุณทำไม่สำเร็จยังไงเมื่อคุณทำสมาธิแล้วคุณไปคิดถึงเรื่องอดีตก็คือเชือกมันขาดเชือกมันขาดสติไม่ดีคือเชือกไม่ดีแล้วก็เชือกมันขาดควายมันก็หนีไปไม่มีอะไรมีแต่นั้นคุณต้องมีเชือกดีๆมีสติดีๆสติเพิ่มขึ้นสติมากขึ้นสติดีๆนี่ก็คือเชือกมันไม่ขาดคุณก็เอาควายไว้ได้ Well, that means you're not very good at training the buffalo.
when you start thinking about the past, that means the rope broke, and you let the buffalo run away. So you've got to find a better rope. Got to get a good rope that won't break so easily, or won't break at all. เชือกไม่ดีไปซื้อเชือกดีๆมาสิ So เชือกของคุณไม่ดีไปซื้อเชือกดีๆ your rope isn't any good, so go buy a better one. แล้วซื้อยังไง ไปเลือกใหม่หาใหม่ หายังไง อันใหม่ หายังไง ฝึกนั่นแหละเลือกก็ฝึกคือฝึกสติกำหนดสติกำหนดอารมณ์ลมหายใจให้ดีได้สติใหม่สติดีก็ไม่ขาดเชือกก็ไม่ขาด So คือทำสติให้มากขึ้นให้ดีขึ้นให้จริงขึ้น Now you can't go and buy mindfulness in a store, so you have to just keep looking in yourself until you really got mindfulness. Most of us still have a very incomplete or shaky understanding of mindfulness, so keep working at being aware of the breathing. Keep learning to pay attention to the breathing until there's real mindfulness, until you've developed good mindfulness. เมื่อคุณหัดขี่รถจักรยานคุณล้มกี่ครั้งหรือไม่ล้มเลย When you learned how to ride a bicycle, how many times did you fall off? หรือไม่ล้มเลย Or you didn't ever fall off at all? 3-4 ครั้ง 3-4 ครั้งนั้นทุกครั้งมันสอนการล้มน่ะมันสอนการล้มนั่นเองมันสอนไม่ใช่ครูที่ไหนมาสอนการล้มน่ะมันสอนเราก็ล้มหลายครั้งคือว่าจิตฟุ้งซ่านนี้ไปหลายครั้ง And every time you fell off, it taught you. Falling off taught you. There wasn't some teacher who taught you how to ride the bicycle. It was falling off that taught you. ทุกครั้งมันสอนล้มทุกครั้งมันสอนไม่ใช่เฉยๆทุกครั้งที่ล้มมันสอน Don't overlook this. Don't think that you just fall off and that's all. But every falling off teaches us. อีกเรื่องหนึ่งอยากจะถามว่าคุณพายเรือเป็นไหมคุณต้องหัดพายเรือกี่วันคุณจึงพายเรือเป็น We'd also like to ask you, do you know how to row a boat? Or actually, it's more like paddling a canoe. มีเรือที่บ้าน กี่วันจึงพายเรือตรง How days did it take you to be able to paddle it so you could go straight to where you wanted to go without any? Can you do that? การซ้ำ repeating นั่นคือการแก้ไข Then to just keep repeating it over and over again, practicing until we got it so it's totally natural and fluent. That's all we can do. Whether it's a bicycle or a canoe or mindfulness with breathing. คุณขี่รถจักรยานโดยปล่อยมือได้ไหม Can you ride a bicycle without using your hands? Let your hand go. ได้ไหม พักหนึ่ง กี่วันจึงจะได้ล้มกี่ครั้งกี่วัน And how much more time did it learn how to do that? To ride without any hands. หลายวัน นั่นแหละขอให้ถือเอาความหมายนี้ทำอีกให้ดีกว่าเก่าทำอีกให้ดีกว่าเก่าทำอีกให้ดีกว่าเก่าในที่สุดเราก็ทำได้ Please make use of this message here that just each time do it some more, do it again, do it over and over again, and get a little better each time. If you fall off, learn from the falling off, get back on and work at it some more. Don't sit there and cry that you fell off or expect somebody else to put you back on. Just keep trying until you stop falling off. ขอให้จำไว้สั้นๆว่าการกระทำนั่นแหละสอนตัวการกระทำนั่นแหละมันสอนดีกว่าคนสอนดีกว่าครูสอนการกระทำนั่นแหละมันสอนและการกระทำที่ผิดไปพลาดไปนี่ยิ่งสอนดีกว่ายิ่งสอนดีกว่า
คือว่าการกระทำนั่นแหละสอนความผิดพลาดนั่นแหละมันสอน So please remember that the activity teaches us. The activity, the action, our own action teaches us, especially our mistakes. The thing that teaches us the best is when we make a mistake. And then we learn how to stop making the mistake. Until you learn it, you keep making the mistake over and over again. But our activity will teach us how to not make the mistakes, and we'll become more and more skillful. คราวนี้เราหายใจอย่างนี้โอ้ไม่สำเร็จเราหายใจอย่างนี้เราหายใจอย่างนี้เราทำไอ้นี่รีเสิร์ชเรื่อยๆไปเดี๋ยวก็พบหายใจอย่างนี้หายใจอย่างนี้สำเร็จ So this time our breathing isn't successful, so we breathe like this or we breathe like that. We research the breathing until we find the right way to do it. ทำเหนื่อยเยอะถ้าปัญหานี้หมดแล้วก็ถามปัญหาอื่น Okay. I'll start reading these, but anybody who wants to ask a question, just come up to the microphone. Is anapana enough? Let me say, the use of the word anapana is incorrect because without the sati, it's worthless. Anapana is just breathing, so it needs to be anapanasati, mindfulness with breathing. Is anapanasati enough? Some Buddhists say that anapana is good for calm and concentration, but not for insight. They say that only through vipassana is it possible to see things as they really are. Is breathing a way of developing vipassana? คนนี้อยู่เคยเข้า retreat ของพวกพม่าก็พูดเหมือนพม่าเขาไม่ได้เรียกอานาปานสติเขาเรียกอานาปานะเฉยๆอานาปานะพอไหมมีชาวพุทธบางคนบอกว่าอานาปานะก็ดีสำหรับความสงบและสมาธิอย่างเดียวแต่ไม่มีประโยชน์สำหรับวิปัสสนาเขาบอกว่าต้องใช้ระบบวิปัสสนาซึ่งคงจะหมายถึงระบบของเขา ของอาจารย์นั้นจึงจะเห็นสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงก็ถามว่าการหายใจเป็นทางที่จะเกิดวิปัสสนาหรือไม่ก็แบ่งเป็น4หมวดแล้วหมวดที่4วิปัสสนาเต็มที่วิปัสสนาเต็มที่หมวดที่1ที่2ที่3มีวิปัสสนาน้อยแทบจะมองไม่เห็นคือมีสมาธิเต็มที่แล้วก็ค่อยๆมีวิปัสสนาน้อยคืออย่างน้อยที่ว่าเรารู้จักลมหายใจเข้าใจเรื่องลมหายใจนี่ก็เป็นวิปัสสนาน้อยเรารู้จักปีติแต่ความสุขก็เป็นวิปัสสนาน้อยถ้ารู้เรื่องความจริงอะไรต่างๆของจิตจนสามารถควบคุมจิตนี่เราก็มีวิปัสสนามากขึ้นพอเราเห็นอนิจจังในวิปัสสนาเต็มที่พอวิราคะนิโรธะเราก็ได้ผลของวิปัสสนาอานาปานะแปลว่าลมหายใจเข้าออกไม่ได้หมายถึงสติแล้วนั่นเขาเรียกไม่ถูกอานะกับอาปานะแปลว่าลมหายใจเข้าออกอานาปานสติกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกจึงจะเรียกว่าอานาปานสติอานาปานะคือลมเท่านั้นลมเท่านั้นสตินี่กำหนดลมกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกคำนี้ต้องแปลถูกต้องนะอานาปานสติกำหนดอยู่ที่truthหรืออะไรที่เป็นความจริงที่เกี่ยวอยู่กับสิ่งนั้นกำหนดสิ่งนั้นอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกไอ้สิ่งที่ถูกกำหนดนี้จะเปลี่ยนไปถึง16อย่าง16ขั้นสิ่งที่ถูกกำหนดจะเปลี่ยนไปถึง16อย่าง The question is a little bit confused. First of all,
to use the word anapana is not correct. Anapana just means breathing. And of course, if you're just breathing, I mean, you've been doing that since the day you were born, and you'll continue doing it till the day you die. The proper name for it is anapanasati. There's the breathing and mindfulness with the breathing. If it's just breathing, it's no big deal. You're not going to learn anything new. There needs to be mindfulness with the breathing. So it's important. Ana means breathing in, pana means to breathe out. So it's mindfulness with breathing in and out. Please don't forget the mindfulness. As soon as you leave off the mindfulness, you're totally lost. Now, also have to be careful how we interpret this mindfulness with breathing in and out. Some people have a very narrow interpretation that it's just mindfulness of breathing, that you're just obsessed with the breathing. But if you examine the way the Buddha taught it, it should be translated mindfulness with breathing, because one is mindful of some reality of nature while breathing in and breathing out. If you examine the Buddha's teaching on this, at first you're mindful of things directly associated with the breathing. But as it's been taught to you here, you should understand by now that there's also mindfulness of the feelings, mindfulness of the mind, and most of all mindfulness of Dhammas. So it's not just mindfulness of the breathing, but with the breathing one is mindful of these different things. And if the object of our mindfulness and investigation changes, and there are altogether 16 objects of mindfulness, 16 truths of nature that we are mindful of. Now the last group of these, those concerned with Dhamma, these are purely vipassana. Mindfulness with breathing as the Buddha taught it. The fourth area, which is Dhamma, is what is totally vipassana. It's pure vipassana. The other areas with the body, the feelings, and the mind, that's not pure vipassana, but in fact there will be lots of little insights. Just insight into the way the breathing works, an insight into how to calm the breathing. Those are genuine insights, but they're little ones that you don't quite, they don't really stand out. You may not notice them. So if it's just mindfulness of the breathing, or mindfulness of the feelings, or even just mindfulness of the mind, of states of mind, there will be little insights. But it's only in the final section where there's direct mindfulness of impermanence, fading away, the quenching of attachment, and tossing back. This is the pure vipassana. ตัวอย่างเช่นเมื่อท่านเห็นหรือเข้าใจหรือรู้ experience โดยที่ว่าถ้าลมหายใจละเอียดระงับร่างกายนี่ก็ปล่อยละเอียดและระงับการรู้เห็นเพียงเท่านี้ก็เรียกว่าวิปัสสนาได้แล้วแม้แต่อย่างอ่อนๆอย่างเบื้องต้นเริ่มต้นมันมีวิปัสสนาน้อยๆไปเลยแต่ขั้นที่หนึ่งกันหมวดที่หนึ่งหมวดที่สองไปตามลำดับแล้วไปเต็มที่ในหมวดที่สี่ You should know that if you are aware of and understanding that if we breathe in a long, deep, natural way, that the breathing becomes calm and peaceful, and then the body is calmed and the tension in the body goes away. If you see this for yourself,
not thinking about it, but you would see this for yourself, that is considered a kind of vipassana. This is a weak, it's still weak, it's not complete, but this is considered to be some insight. And then through this is deepened and developed further until it becomes full vipassana in the last stage of practice. เมื่อมองเห็นหรือรู้สึกว่าเวทนาน่ะแรปเจอแฮปปี้เนสก็ตามมันปรุงแต่งความคิดมันทำให้เกิดซอดความคิดพอเห็นความจริงข้อนี้ก็เรียกว่าวิปัสสนาน่าจะยังน้อยอยู่ยังเล็กอยู่วิปัสสนา When one is mindful of the feelings of satisfaction, of rapture, and then you see how these concoct thinking, if you see how this excited, happy feeling stirs up thoughts, that's insight. That's a little bit of insight, although it's not yet full. ถ้าท่านเรียนบาลีเรียนภาษาบาลีรู้ภาษาบาลีท่านก็จะได้คำแปลที่ถูกต้องของคำว่าอานาปานสติช่วยฟังให้ดีช่วยจำดีว่าอานาปานสติถ้าแปลอย่างถูกต้องตามภาษาบาลีมันก็แปลว่าสติกำหนดอยู่ที่ truth หรือ fact ก็ได้ truth หรือ fact ของธรรมชาติอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่กำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกและหายใจเข้าสติกำหนดอยู่ที่ธรรมะ truth หรือ fact อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เนี่ยก็อยู่ทุกหายใจออกและเข้าอย่างนี้ก็เรียกว่าอานาปานสติ If you studied the Pali language, then you would be able to translate the term anapanasati correctly. If one knows Pali and understands the meaning of this word, you'll recognize that what it means is one is mindful of, one scrutinizes a particular or any truth or fact of nature with every inhalation and every exhalation. This is what the Pali word means. One scrutinizes any particular truth or fact of nature with every inhalation and every exhalation. แต่มันลำบากคือถ้าภาษาบาลีนั้นอะไรมันก็ธรรมะไปหมดไม่ว่ามันจะธรรมะคำเดียวนี้ไปหมดใช้คำธรรมะไปหมดทุกอย่าง But there's a little difficulty in that in the Dhamma, in the Pali language, the word Dhamma refers to everything. So if you say it means being mindful of everything or anything, and so we need to get a little more specific. จะไล่ไปตามลำดับพอสังเกตเห็นพอเข้าใจได้ว่าทีแรกหมวดที่หนึ่งขั้นแรกก็กำหนดที่ลักษณะของลมหายใจมีลักษณะอย่างไรแล้วกำหนดที่ลักษณะที่ยาวลักษณะที่สั้นลักษณะที่หยาบลักษณะที่ละเอียดแล้วกำหนดลักษณะที่ว่ามันเนื่องกันอยู่กับร่างกายมันระงับอย่างไรมันทั้งร่างกายระงับอย่างไรลมหายใจระงับอย่างไรแล้วเรามีความระงับอย่างไรกำหนดอยู่ที่ความระงับแห่งกายและใจนี่มันมีหลายขั้นตอนอย่างนี้มันกำหนดทุกสิ่งใดสิ่งหนึ่งทุกครั้งหายใจเข้าออกแม้แต่มันในหมวดที่หนึ่ง4ขั้นตอนมันก็ยังกำหนดตั้งหลายอย่าง If we review Anapanasati from step to step from the very beginning, you'll see that the first lessons are dealing with characteristics, qualities, features of the breathing. It's scrutinizing different qualities and characteristics of the breathing, the longness of the breathing, the shortness of the breathing, the fineness, the calmness of the breathing. This is what is scrutinized in the step by step in the
first lessons. ก็ท่านทราบอยู่แล้วว่าจัดเป็น16ขั้นเพราะมันมีอารมณ์หรือ object ที่จะกำหนดนั่นก็16อย่างแล้วใน1อย่างมันยังแยกเข้าไปอย่างนั้นอย่างนี้ได้อีกหลายๆอย่างมันเป็นหลาย10อย่างแต่ว่าเอาใจความสำคัญว่ามัน16อย่างกำหนดอยู่ที่อย่างใดอย่างหนึ่งทุกครั้งที่หายใจออกเข้าออก You know now that there are 16 lessons or topics for our study and investigation while breathing in and breathing out. Actually, we could specify far more if we wanted to, because we could be much more detailed about them. But to speak of 16 is sufficient without getting too complicated and overly detailed. So there are these 16 different objects for our scrutiny. It's not just being mindful of the breathing. There's far more to do than that. ที่ไม่เกี่ยวกับธรรมะหรือศาสนาหรือพุทธศาสนาคำนี้ก็ยังใช้ได้ว่าในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับศาสนาเช่นท่านคิดถึงบ้านที่เมืองนอกอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกก็เรียกว่าท่านมีอานาปานสติเหมือนกันแต่ไม่เกี่ยวกับธรรมะ This word can even be used for things that have nothing to do with Dhamma. For example, instead of practicing the 16 lessons, you can just spend your time thinking of home. And that would be a kind of, if you do that with every inhalation and every exhalation, then that's a kind of anapanasati also, although it has nothing to do with Dhamma. ในทางที่เลวร้ายให้โทษเป็นของเลวร้ายก็ทำได้เช่นว่าท่านเกลียดใครอยู่คนหนึ่งนะท่านเกลียดเขาอยู่คนนั้นท่านนึกถึงหน้าของเขานึกถึงการกระทำของเขาอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกทุกครั้งหายใจนึกถึงหน้าของเขานึกถึงความเลวของเขานี่ก็เรียกว่าอานาปานสติเหมือนกันจะเป็นฝ่ายเลวร้ายให้โทษอานาปานสติชนิดนี้ให้โทษไม่มีประโยชน์ให้โทษ Even in a harmful and nasty way, one can, if for example you hate somebody and you just sit there thinking about what they've done and why you hate them and on, while with every inhalation and every exhalation you're just thinking about how much you hate this person. Although this is quite harmful for you, you can call it a kind of stupid anapanasati. ถ้ากล่าวว่าเป็นอานาปานสติในพระพุทธศาสนาก็คือ16ขั้นนั่นแหละ16ขั้นที่ท่านได้ฝึกนั่นแหละคืออานาปานสติในพุทธศาสนานอกพุทธศาสนาก็ยังมีอย่างเลวอย่างเป็นอันตรายก็มีไม่มีประโยชน์ก็มี If we speak about the Buddha's anapanasati, then we're talking about the 16 lessons of anapanasati which the Buddha taught. Outside of Buddhism, however, there are other forms of anapanasati. Some of them are just kind of useless, and there are even forms which are dangerous. Okay, here's a question that is rather common. Actually, there are two of them that are basically the same. What happens to the mind and body when one dies? Which means, I guess, when the physical body dies. What is left after death? And a similar question is, does consciousness continue in some form or another? มีอะไรเมื่อร่างกายนี้ตายแล้วกายกับใจกับกายนี้มันจะไปอย่างไรเมื่อร่างกายตายแล้วกายกับใจจะเป็นไปอย่างไรจะมีอะไรเหลือหลังจากตายแล้วหรือไม่นั่นมันคนละเรื่องแล้วไม่ใช่เรื่องอานาปานสติแล้วเป็นเรื่องอื่นแล้วในทางพุทธศาสนาเราไม่ถือว่ามี
มีอัตตาหรือตัวตนที่จะไปอัตตาหรือตัวตนเกิดทุกครั้งที่มีมีปฏิจจสมุปบาทในขั้นอุปาทานที่ถ้าคุณยังรักอานาปานสติอยู่ก็เตรียมตัวตายให้ดีที่สุดเตรียมตัวตายให้ดีที่สุดคือว่าคุณต้องการอะไรคุณต้องการอะไรก็คุณเอาสิ่งนั่นแหละมาทำอานาปานสติเมื่อจะตายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องการความดับไม่เหลือแห่งอัตตาหรือพระนิพพานดับไม่เหลือดับไม่มีอะไรเหลือดับไม่มีปัจจัยเลยเหลือเราก็มาทำต้องการดับไม่มีอะไรเหลืออยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกทุกครั้งที่หายใจเข้าออกต้องการดับไม่มีอะไรเหลือดับไม่มีอะไรเหลือดับไม่มีเลยจนตายเนี่ยอานาปานสติที่ใช้เป็นผลดีที่สุดเมื่อจะตาย This question is on a different subject. It's not related to anapanasati. In Buddhism, there is no self. There is no atta to carry on after death. In Buddhism's observation of life, there is no self or atta to be found, which would some self or soul that would carry on after death. Now, if one practices anapanasati correctly, one is practicing for nibbana, or for a synonym of which is nirota. Nirota means to be thoroughly quenched. It's the quenching where there is no remainder, with nothing left over. So if one practices anapanasati for this remainderless quenching, for this thorough cessation, so you have to be careful what is quenched and not get too many wrong ideas about this. But if one practices anapanasati like this steadily up until the point of death, then there is this quenching with nothing remaining. เกี่ยวกับตายแล้วไปเกิดใหม่อีกนั่นต้องเข้าใจให้ดีๆเราต้องการจะดับทุกข์แต่ความทุกข์มันอยู่ที่นี่มันไม่ได้อยู่ต่อตายแล้วความทุกข์มันอยู่ที่นี่เราไม่ต้องนึกต่อตายเราดับทุกข์กันที่นี่นั่นแหละถูกต้องถ้าเราเชื่อว่าตายแล้วไปเกิดถ้าสมมติท่านเชื่อว่าตายแล้วไปเกิดถ้าไปเกิดอีกก็เป็นทุกข์อย่างเดียวกับที่นี่เป็นทุกข์อย่างเดียวกับที่นี่ก็จะดับอย่างเดียวกับที่นี่ถ้าเราดับให้ได้ที่นี่แล้วก็หมดปัญหาไม่ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับต่อตายไปแล้วจะต้องไปดับทุกข์กันอีกความทุกข์อยู่ที่นี่ต้องดับทุกข์กันที่นี่ไม่ต้องสนใจถ้าไปเกิดอีกก็ต้องทำอย่างเดียวกันอีกทำอย่างเดียวกันอีกมันสนใจแต่อย่างนี้อย่างเดียวก็พอWith these ideas about dying and then being reborn or reincarnated somewhere, one has to be very careful about these things, because our goal is to end dukkha, to quench dukkha, and dukkha is here, and so you've got to quench it, you've got to end the dukkha here. If imagine that if you died and then there was some rebirth somewhere, well, then there's just more dukkha. So be very careful about these ideas, because the problem is dukkha here and now. The problem is not dukkha in the future. จะมีรีบอร์นกี่ครั้งรีบอร์นความทุกข์ก็อย่างเดียวกันนี่อย่างเดียว No matter how many times you might get reborn, if there's such a thing, there's only one. Dukkha is always the same. จะดับทุกข์ที่เมืองไทยหรือไปดับทุกข์ที่อเมริกาความทุกข์ก็อย่างเดียวกันนะความทุกข์ก็อย่างเดียววิธีดับก็อย่างเดียว
if you're going to end dukkha in Thailand or you're going to end dukkha in America or Europe, the way is the same. There's everywhere there's the same way of ending dukkha. เพราะความทุกข์มันอย่างเดียวกัน Because dukkha is the same everywhere. แล้วที่เขาถามว่ามีอะไรเหลือหลังจากตายแล้วอาจารย์จะพูดอะไรไหมไม่ใช่ปัญหาถ้าเหลือก็เรียกว่าไอ้ส่วนประกอบที่เราไปยืมมาจากธรรมชาติเช่นธาตุทั้ง6ธาตุทั้ง6แล้วนั้นกระจายออกไปเหลืออยู่ตามธรรมชาติ As for the question of is there anything left after death, that's the answer. First we must point out that's not the problem. That's whether something remains or not is not the problem. The problem, once again, is dukkha. It's a very simple matter. The things which have been borrowed from nature, such as the 6 elements, these then are returned to nature. Next question. Do you believe in God or in some form of higher power? ท่านอาจารย์เชื่อในเรื่องพระเจ้าหรือในอะไรที่อาจจะเรียกว่าอำนาจสูงสุด เราใช้คำว่า God ซึ่งแปลเป็นพระเจ้า God กับพระเจ้านี่สิ่งเดียวกันแต่เราจะถือเอาความหมายของมันไม่เอาคำพูดไม่เอาคำพูดเพราะคำพูดมันจะไม่แน่นอนเป็นภาษาต่างๆกันมันก็อธิบายต่างๆกันแต่ถ้าเอาความหมายแล้วก็เหมือนกัน God คือพระเจ้านะคือสิ่งสูงสุดที่เราต้องเชื่อฟังสิ่งสูงสุดที่เราต้องเชื่อฟังทุกคนมีสัตว์เดรัจฉานก็มีสุนัขก็มีมันมีสิ่งสูงสุดที่มันต้องเชื่อฟังสิ่งไรสูงสุดจนเราต้องเชื่อฟังสิ่งนั้นแหละคือพระเจ้าถ้าท่านจะมีพระเจ้าอย่างที่สอนกันในคริสเตียนก็เป็นอย่างบุคคลหรือมีความคิดนึกอย่างบุคคลนั่นก็เป็น personal God แต่ในพุทธบริษัทนี่เราไม่มีพระเจ้าอย่างบุคคลเรามีพระเจ้าอย่าง impersonal God หมายถึงกฎอิทัปปัจจยตากฎอิทัปปัจจยตาเป็นสิ่งสูงสุดที่เราต้องเชื่อฟังดังนั้นเราจึงมีพระเจ้าที่เป็น impersonal God เราก็มี God ตามแบบของเราพุทธบริษัทมี God นักศึกษาที่เป็นฝรั่งเข้าใจผิดไม่รู้เรื่องนี้แล้วก็ไปพูดว่าพุทธศาสนาไม่มีกอดเป็น atheist นี่ผิดพุทธศาสนาก็เป็น theist มีกอดมีพระเจ้าแต่มันเป็นอย่างไม่ใช่บุคคลถ้าถามอาตมามีไหมก็มีพระเจ้าอย่างที่ไม่ใช่บุคคลแล้วต้องเชื่อฟังอย่างยิ่งเนี่ยคือปฏิบัติตามให้ถูกตามกฎอิทัปปัจจยตาอยู่ตลอดเวลาต้องเชื่อฟัง 100% อย่างนี้ก็ถือว่าทุกคนมีกอดสุนัขสัตว์เดรัจฉานก็มีแม้ต้นไม้มันก็ยังมีสิ่งที่มันต้องเชื่อฟังแต่มันเล็กกันมันหยาบมันเล็กมันมองยากจึงต้องพูดว่าบรรดาสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดทุกระดับมีสิ่งที่มันต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามนั่นจริงว่าทุกชีวิตต้องมีกอดจะถือเป็น personal God หรือ impersonal God แล้วแต่พวกเขา When speaking of God or belief in God, this is something important, and we can say yes, I believe in God. In fact, this is necessary, but people need to be very careful about the word, because if you cling to the word God, people are giving it all kinds of different meanings. And in fact, if a Buddhist says, I believe in God, there are certain Christians who will go and print it in books and use it for propaganda purposes. So it's not the word that matters, but the meaning.
And so the meaning of God that we see is God is the highest thing that we must obey. The highest thing that must be obeyed. If we examine, we'll see that all living things have some highest thing that must be obeyed. And this, no living creature can avoid this. If you want to call it God, you can. But don't get stuck in the sound of the word, no matter what the language, as some very propagandistic people do. But see the meaning of the word. And there is something that all living things, even a dog has its highest thing that it must obey. Now for Christians and the so-called theistic religions, actually everything is theistic if you understand the word properly, but Christianity has a personal God. God is conceived in personal anthropomorphic terms. And so that's one kind of God. And for Christians, this is the highest thing that must be obeyed. It's their understanding of the thing which, the highest power that has to be obeyed. Buddhists, however, don't see this thing as being personal or having a personality that gets angry and all that. For Buddhists, the highest thing which must be obeyed is a law and not a person. It's the law of nature, or the truth of nature, which we call itappajayata, the law of conditionality, the fact that all things happen through conditions, through causes and conditions. For Buddhists, this is the thing which must be obeyed, and this is absolute. There's no escaping this law of nature. So let's not cling to words, but understand the meaning of them. And you'll see that all living things, even plants, snails, worms, dogs, all of them have some highest thing that must be obeyed. If it's not obeyed, there is pain, there is suffering. And so if we speak in this way, everyone must believe in some God. Of course, the question is how one understands God, one's understanding of this highest thing that must be obeyed. But for Buddhists, we prefer to call it the law of nature. ย้ำที่คำว่าสิ่งสูงสุดที่ต้องเชื่อฟังสิ่งสูงสุดที่ต้องเชื่อฟังแล้วมันก็มีหลายชั้นตามลำดับแห่งสติปัญญาของผู้นั้นเป็นสุนัขอย่างนี้เขาจะต้องเชื่อฟังเราอย่างนี้เราก็เป็นกอดของสุนัขถ้าลูกเด็กๆในโรงเรียนครูเขาถือไม้เรียวอยู่นะครูมันเป็นกอดของเด็กผู้นั้นในเวลานั้นหรือบางคนเขาก็มีเงินมีความได้เงินแล้วกันเป็นกอดก็มีเป็นสิ่งสูงสุดเรื่อยขึ้นไปจนถึงกับว่าเป็นกอดในความหมายที่ถือกันอยู่เป็นอย่างบุคคลอย่างอธิบายไว้ในฮินดูอิสลามคริสเตียนิตี้นั้นก็มีกอดอย่างบุคคลพอมาถึงพุทธบริษัทเขาก็มีกอดอย่างไม่ใช่บุคคลคือกฎของอิทัปปัจจยตานะเป็นสิ่งที่เราต้องเชื่อฟังแล้วมันเผอิญหน้าหัวที่สุดนะเมื่อคุณเรียกว่ากอดนะคุณออกเสียงยาวนะที่ในภาษาไทยออกเสียงสั้นช็อตเทนแต่ว่ากดแทนจะกอดนะว่ากดเลยในพุทธบริษัทก็มีกดเป็นกอด So let us stress that the meaning of God is the highest thing which must be obeyed. But there are many levels to God. There are many levels depending on the
intelligence of each person or of each being. For example, for dogs, they have some highest power which must be obeyed, which is us, their owner. For a dog, God is their owner. Or for example, children in school, God is the teacher, because the teacher has a ruler, and if the kids get out of line, they get punished. So in that time and place, the God of the school child is the teacher. And then there are other levels. There are people who have money, and the thing for them, the most powerful thing for them is money. Money is what they have to obey. This is according to their understanding. And then ideas of God develop until we come to the conceptions in religions such as Hinduism or Christianity, where God is personalized. God is seen as being a person, and one must obey that personal God. And then finally there is the God of Buddhism, which is seen to be not at all personal, but totally natural. Not supernatural, but natural, and is the law of nature. All of these levels of God must be obeyed according to the intelligence and understanding of each person. In fact, each person has their own God, although this may change from time to time. But all have this some God. And what's very interesting, an interesting coincidence, is that if you pronounce the word in more long, you pronounce God. But if you shorten it, it's Got. And in Thai, the word Got means law. God means, Thais pronounce it God. There's God and there's Got, which means law. The highest thing that needs to be obeyed. แต่ว่าคนธรรมดาโดยมากทั่วไปนะเขามีภรรยาที่เขารักมีสามีที่เขารักนั่นเป็นกอดคุณมีกอดชนิดนี้ไหม Some people have a husband or wife whom they love very much. Do any of you have this kind of God? ภรรยาหรือสามีก็ตามที่คุณรักมันเป็นกอดในใจจริงของคุณทั่วไปธรรมดาคนธรรมดาสามัญ If you achieve nirvana, are you breaking the laws of nature? Is it not natural to be greedy, selfish, and these other dukkha's? Do you break the law of nature by realizing nibbana? Isn't it natural to be selfish? Is that what you're saying? ที่จะเข้าถึงนิพพานจะดื้อกฎธรรมชาติหรือมันไม่ใช่ธรรมชาติที่จะเห็นแก่ตัวนี่เดี๋ยวว่าหมายที่ว่ายังไงฟังคือการเข้าถึงนิพพานไม่ใช่ผิดต่อกฎธรรมชาติหรือไม่หรือถามว่าหรือไม่พูดกันถ้าอย่างนั้นพูดกันใหม่พูดกันอย่างวิทยาศาสตร์ดีกว่าเกี่ยวกับธรรมชาตินั่นน่ะมันต้องรู้จักธรรมชาติใน4ความหมายหรือ4ลักษณะในธรรมชาติไอ้ฟีนอเมนาทั่วไปจะเป็นจิตหรือเป็นวัตถุก็เรียกว่าธรรมชาติมันตัวธรรมชาติหรือบอดี้เนี่ยจะที่ว่าอันที่สองคือตัวกฎของธรรมชาติมีอยู่ในธรรมชาติทั้งปวงนี่เรียกว่ากฎของธรรมชาติอันที่สามคือหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติตามกฎของธรรมชาติเราต้องเชื่อฟังเราต้องปฏิบัติตามกฎของธรรมชาติหน้าที่นี่ก็คือธรรมชาติและผลที่ออกมาจากหน้าที่ก็คือธรรมชาติ
เราเลยได้ธรรมชาติสี่ความหมายที่ความหมายไหนสำคัญที่สุดความหมายที่สาม duty is accordance with the law of nature นี่พระเจ้าที่แท้จริงอยู่ที่นี่อยู่ที่ตัวกฎของธรรมชาติเราปฏิบัติถูกต้องตามนี้ได้แล้วเราก็เป็นนิพพานได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่นอกธรรมชาติไม่ใช่ผิดธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมชาติที่ปฏิบัติดีแล้วก็บรรลุนิพพานรู้จักธรรมชาติสี่ความหมายแล้วก็จะรู้จักกฎที่แท้จริงโดยธรรมชาติคือหน้าที่คือกฎ the law of nature นั่นคือกฎหรือข้อในความหมายตามธรรมชาติหรือพูดอย่างวิทยาศาสตร์ก็ได้ The word Dhamma means nature, and there are four meanings to this word nature. There are four aspects of nature. The first meaning or aspect of nature is all things, everything existing in this world, all the mental and physical things of this world. The second meaning of nature is the law of conditionality which governs all these material and mental things. The third meaning of nature is the duty that needs to be followed according to that law of nature. If there is a law that's governing all these mental and physical things, then all those mental and physical things must harmonize with, must follow that law. And this is called duty. And then the fourth kind of nature is the fruits, the results that come from doing that duty. Now, of these four meanings of nature, the most important is the third one, because that's what we practice. The most important meaning of nature is the duty according to natural law. But this is just more nature. This is totally natural that there is a duty to be done. And when the duty is done, the result is coolness, is nibbana. And when the duty is done perfectly, there is the perfect result of perfect coolness, or nibbana. And this is just more nature. So if you study the meaning of the word Dhamma or nature, you'll see that all things are nature, that realizing nibbana is just part of nature. It doesn't go against nature in any way. ท่านอย่าประหลาดใจเมื่อได้ฟังคำพูดว่าแม้แต่นิพพานนั่นก็เป็นเนเจอร์จะไม่เป็นอย่างอสังคตะอย่างที่เขาเรียกกันว่านูมีนอนซึ่งตรงกันข้ามจากฟีนอมเมนามันตรงกันข้ามจากฟีนอมเมนานี่เรียกว่าอสังคตะเป็นนูมีนอนนิพพานเป็นธรรมชาติประเภทนูมีนอนอย่าประหลาดนิพพานก็เป็นธรรมชาติแต่เป็นชนิดนูมีนอน You shouldn't be surprised or think it's strange that we say nibbana is a nature. That you need to understand that nature comes in two basic forms, or there are two kinds of nature. One is what in the West is called phenomena. There are phenomena. This is in Pali called sankata. Things which are created, which have beginnings and ends, things which are constantly changing. All these phenomena or sankata are one kind of nature. But there is another kind of nature which unfortunately in the West there isn't any clear term. We think, however, the term noumenon might be the closest. This is a translation of the Pali word asankata, which means things which don't change, which aren't created, which don't end. Things which aren't born, aren't created, aren't made. These are asankata or unconcocted. There are the concocted things, phenomena, and the unconcocted, the noumena, which is, there's only one of these. And
it is also nature. So if you understand that there are these two kinds of nature, then you won't be surprised to hear that Nibbana is totally natural. ในพุทธศาสนาไม่มีซิลเปอร์เนเจอร์คือทั้งเนเจอร์และซิลเปอร์เนเจอร์เป็นเนเจอร์โดยเสมอกันเราไม่มีซิลเปอร์เนเจอร์ออเนเจอร์เราไม่มีแต่เนเจอร์อย่างเดียวนี่คำว่าเนเจอร์ในพุทธศาสนาหมายความอย่างนี้ไม่มีซิลเปอร์เนเจอร์ In Buddhism there is nothing supernatural. We don't have the word supernatural. Everything is nature. Even the law of nature may govern other natures, but that law of nature is still natural. It's still part of nature. There isn't anything which is outside of, be of, or beyond nature. So we don't use the word supernatural. ซิลเปอร์เนเจอร์มีสำหรับเด็กๆมีสำหรับลูกเด็กๆถ้ารู้จักเนเจอร์ถูกต้องครบสมบูรณ์แล้วไม่มีซิลเปอร์เนเจอร์ The word supernature or supernatural is for children. But if you understand nature thoroughly and correctly, you won't need this childish idea of supernatural. แล้วความมันไม่ใช่ผิดธรรมชาติที่จะไม่เห็นแก่ตัวเพราะว่าเขาทั้งหลายคิดว่าต้องเห็นแก่ตัวอันนี้ธรรมชาติเป็นสัญชาตญาณ เห็นแก่ตัวก็เป็นเนเจอร์เห็นแก่ตัวหรือไม่เห็นแก่ตัวก็เป็นเนเจอร์ natural I reminded about the part about selfishness and whether selfishness is unnatural or unselfishness is unnatural. And he said, both selfishness and unselfishness are natural. Selfishness is natural, and it brings on the further natural things of pain, suffering, crime, and all kinds of severe ecological problems. Whereas unselfishness is equally natural, but it brings on different natural results, one such as peace and freedom from dukkha. จะเป็นความผิดหรือเป็นความถูกจะเป็นดำหรือจะเป็นขาวมันก็เป็นเนเจอร์ของมันเองทั้งนั้นเป็นเนเจอร์โดยเท่ากัน Whether it is wrong, whether being wrong or being right, whether black or white, all of these are natures. All of them are natural. ทุกคู่ก็แพ้ opposite เป็นเนเจอร์ All of the different pairs of opposites, male, female, up and down, all of these are just natures, are natural. If God is the law of nature and there's nothing beyond that, then how did the law of nature come to exist in the first place? ถ้ากาดคือกฎแห่งธรรมชาติและไม่มีอะไรนอกเหนือจากกฎแห่งธรรมชาติกฎแห่งธรรมชาตินี้มันจะได้เกิดขึ้นอย่างไรมันจะมาจากไหนนี่มันมีคำพูดในเฉพาะในพุทธศาสนานะเขาเรียกว่าอสังคตะอสังคตะไม่ต้องอาศัยปัจจัยอะไรมีอยู่ได้เองเป็นธรรมชาติชนิดที่มันมีอยู่ได้เองตามธรรมชาติสังคตะต้องมีเหตุมีปัจจัยอะไรเป็นพวกฟินอมมินาถ้ามันไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งมันมีได้ในตัวเองมันตรงกันข้ามอย่างนี้เรียกอสังคตะนี่สิ่งที่เรียกว่ากฎที่เป็นธรรมชาติประเภทอสังคตะมีอยู่ได้ในตัวเองนิพพานก็เป็นอสังคตะความว่างนี่ก็เป็นอสังคตะตัวกฎนี่ก็เป็นอสังคตะไม่ต้องอาศัยปัจจัยอะไร In Buddhism, we speak of the law of nature as being a sankata, which we just mentioned. It means something that doesn't depend on anything else. So you're implying that the law of nature must be sankata, something that depends on other things, something which is conditioned by other things. But for us, the law of nature is asankata. It's unconditioned. It's totally independent.
It doesn't depend on any other conditions. It exists in itself without depending on any other thing. We speak of the law of nature, we speak of nibbana, we speak of voidness as being asankata. It need not depend on anything, including our thoughts. None of these things depend on us or our thinking or our beliefs or any of that. นี่คือคำธรรมะที่เข้าใจยากที่สุดในพระพุทธศาสนา สิ่งนั้นไม่มีเหตุปัจจัยอะไร สิ่งนั้นไม่ต้องอาศัยอะไร สิ่งนั้นเป็นอยู่ได้เองเป็นอสังขตะเพื่ออธิบายคำว่าอตัมมยตาให้เขาเข้าใจ This is a very difficult thing to understand in Buddhism, this asankata, which has no causes, which has no conditions. This reality that doesn't depend on anything else, but it exists by itself. Although it's very interesting that if we speak very carefully, we say that the asankata is neither existence nor non-existence. But that's even harder to understand. There's a word that expresses this. It's adammayata, and he asked me to explain this. Adammayata means not conditioned by that thing, or not dependent on that condition. Sankata, ordinary concocted things which have beginnings and ends, which are always changing, these are always dependent on other things. And this is how our minds usually are. Our minds are always depending on thoughts, on feelings, and so on. But there is a reality which we are trying to point to. Sometimes we call it nibbana, sometimes we call it the law of nature, depending on how we're looking at it. And this is asankata. It depends on nothing, as we've been explaining. And another name for that is adammayata, the state or the reality, the truth, which isn't conditioned by that. The reality which is a means not, dang means that. Maya means made by or formed out of. So, da means the truth or the reality, the nature. So that nature which isn't dependent on anything, isn't conditioned by anything. This is called adammayat. Another word for that is adammayata. Asankata means unconcocted. And there are other words which mean unborn, undying, unchanging, and so on. When the mind can realize this reality of asankata, of adammayata. When the mind realizes adammayata, we can say the mind has adammayata. And when the mind has adammayata, the mind is totally free. Then the mind isn't dependent on any thoughts, on any feeling, on any worldly condition. The mind is totally independent. This means it's not grasping at anything. It's not attaching to anything. And this we can call the unconcocted mind. The mind that is totally independent because it has realized adammayata. บางทีเราก็เรียกด้วยคำว่าบรมธรรมปรมธรรมมั่ง supreme being supreme being supreme ก็พอแล้วมั้งไม่ต้องมี supremist supreme being บรมธรรมคือสิ่งนั้นคืออสังขตะ Sometimes we call this the Paramadhamma. The Parama means supreme, that which there is nothing higher or beyond. And the Paramadhamma can be translated the supreme thing. This is another name for Nibbana, the supreme thing. There's nothing beyond it, nothing higher than it.
ภาษาอังกฤษมี supreme ใช่ไหมมีไหม ไม่ต้องมีนะ supreme อย่างเดียวพอแล้ว So in English you have the words more supreme and most supreme, which is getting carried away. There's only the supreme thing. นั่นแหละเป็นกอดที่แท้จริงอันนั้นแหละถ้าจะมีกอดตามหลักพุทธศาสนาอันนั้นแหละเป็นกอดตามหลักพระพุทธศาสนาถ้ากอดบางอย่างอยู่ใต้เหตุใต้ปัจจัยขอร้องได้จ้างได้ให้สินบนได้นี่ไม่ใช่กอด Some people have an idea of God, that God you pray to and ask for things from God. But you should understand that a God that depends on human prayers, or a God that depends on human worship, a God that can be bribed by sacrifices or by offerings or by singing songs or ceremonies or rituals, that isn't God. Or that's not the God. It might be somebody else's God, but it's not the God of Buddhism. If you use the word God in terms of Buddhism, it's this thing which is totally independent of all other things, of all other natures. And so it can't be bribed. It's not affected by our worship, by our prayers, or anything like that. It's independent of anything human beings can do. ไม่ขึ้นอยู่กับอะไรไม่เกี่ยวเนื่องอยู่กับอะไรไม่อาศัยอะไรคำนี้อธิบายยาก To say that it's not dependent on anything, it doesn't rely on anything, it's not associated with anything. These words are hard to explain. นั่นคือความหมายที่แท้จริงของคำว่า supreme. This is the true meaning of the word supreme. Independent, needn't rely on anything, unlimited by anything. Have you experienced the Panama Dhamma? แล้วท่านเองได้ประสบได้เข้าถึงปรมธรรม ปัญหาส่วนตัวตอบไม่ได้ไม่ตอบปัญหาส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นปัญหาส่วนตัวไม่มีคำตอบ We don't answer personal questions. We're not here to talk about individuals, and so we have no answer to such personal questions. As the space element is the background against which the others are known or exist, is Nibbana the background against which conditioned phenomena exist? Could you say that once more? As the space element is the element against which the others exist as a background foreground, is Nibbana the background against which conditioned phenomena exists? ที่เคยว่าอากาศธาตุรองรับธาตุอื่นๆเราสำหรับพระนิพพานจึงยอมรับซึ่งสังคตะทั้งหลายถูกไหมคนละความหมายว่างอย่างอากาศธาตุเป็นอิเลเมนต์อันหนึ่งแล้วก็ว่างเพื่อให้สิ่งต่างๆอาศัยอยู่ได้แต่พระนิพพานมันว่างมากกว่านั้นมันว่างจนไม่เป็นอะไรได้เพราะไม่มีปัจจัยอะไรปรุงแต่งมันว่าง The meanings are different. The agasa dhatu, the space element, is void
so that other things can take place or happen. This is a very ordinary meaning of voidness. Whereas Nibbana is totally void. Its voidness doesn't relate to other things the way the voidness of the space element relates to the other elements. So แต่โดยเฉพาะเราหมายเอาว่างจากกิเลสว่างจากความทุกข์ว่างจากปัญหาว่างจาก burden of life ว่างในอย่างนี้เราจะเอามาเป็นความหมายของคำว่านิพพาน For the meaning of Nibbana, it is to be void of defilements. When we use the word void, it means to be void, empty, but also free from. And so, to be void of defilements, to be void of dukkha, to be free from me and mine, to be void of and free from all problems, from all burdens. This is the meaning for Nibbana. มีอยู่โดยไม่ต้องมีความมีเข้าใจไหมมีอยู่โดยไม่ต้องมีความมีว่าอย่างนี้ Existing such that there's no need for existence. Being so where there's no need to be. Existing without existing นั่นคือว่าอย่างนี้ So voidness is existing without any existing. Do you understand? Absolutely not. เข้าใจได้ Absolute thing ถูกแล้ว Absolute thing. All Sankhata things exist in order to exist, and then they don't last very long. But Nibbana doesn't need to exist. Its existence is totally different, and so it's the absolute thing, and it doesn't fall apart. Walking without the walker นั่นแหละคือว่า Walking without the walker is to be void. Void of defilements, void of me and mine, void of dukkha, void of burdens. During meditation, one is very much concentrated only on oneself. This can be quite selfish if it is done only for the benefit of oneself and not for the benefits of others too. Looking around, there are many beings suffering who need our help urgently. How can we help others through meditation? เมื่อฝึกสมาธิเราก็สนใจตัวเองมากเป็นพิเศษอันนี้อาจจะเป็นอันนี้สามารถเป็นความเห็นแก่ตัวถ้าเราถามเพื่อประโยชน์ของตนและไม่ใช่เพื่อผู้อื่นด้วยถ้าเรามองอยู่รอบๆเราจะเห็นสัตว์และเพื่อนมนุษย์หลายคนที่กำลังมีทุกข์ที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราจะช่วยผู้อื่นได้อย่างไรโดยฝึกสมาธิความเห็นแก่ตัวนั้นต้องโดยอำนาจของอวิชชาถ้าเราทำไปเพื่อจะให้ตัวเราดีขึ้นสูงขึ้นนี่ด้วยอำนาจของวิชา wisdom intuitive wisdom real wisdom อย่างนี้ไม่เรียกว่าเห็นแก่ตัวถ้าเห็นแก่ตัวด้วยอำนาจของอวิชชาถ้าโดยอำนาจของวิชาไม่ใช่เห็นแก่ตัวพอเราเปลื้องตัวออกมาได้จากอำนาจของอวิชชานี่แล้วเราก็ช่วยผู้อื่นให้ออกมาได้จากอำนาจของอวิชชาเขาก็ไม่มีตัวและไม่เห็นแก่ตัวด้วยเหมือนกัน Selfishness is due to the power of ignorance. If it isn't ignorance, then you can't call it selfishness. So when it's not ignorance, but instead is through the power of mindfulness and wisdom, then we don't call it selfishness. So if one is helping oneself with ignorance, that is selfish. But if one is truly helping oneself
with wisdom, you can't call that selfish. And so when we free ourselves from ignorance, then we can also help to free others from ignorance, so that they're no longer selfish. When we can free ourselves, see, if it's wise, one frees oneself from selfishness, and then one can help others to free themselves from selfishness. ถูกแล้วทีแรกที่จุดตั้งต้นมันอาจจะมีความเห็นแก่ตัวเชื่ออยู่บ้างแต่พอเราทำไปความเห็นแก่ตัวหายไปจนไม่มีตัวเราก็เรียกว่าไม่เห็นแก่ตัวจากความเห็นแก่ตัวไปสู่ความไม่เห็นแก่ตัวนั่นคือการปฏิบัติ Of course, at the beginning, when we get started, there's some selfishness. There may be a lot of selfishness. But if we practice correctly, there's less and less selfishness. The more correct our Dhamma practice, the less selfishness there is, until there's no more selfishness. So at the start, there's a lot of selfishness. And then as we practice more and more correctly, there's less and less selfishness. So Dhamma practice is this transformation from selfishness to unselfishness. Don't expect to be totally unselfish at the beginning, but try to get free from it as quickly as possible. มาที่นี่อย่างทัวริสต์นี่เห็นแก่ตัวกลับไปอย่างพินไม่เห็นแก่ตัวเอาตัวทิ้งไว้ที่นี่ทัวริสต์เห็นแก่ตัวพินกลับไปไม่เห็นแก่ตัว So if you came here as a tourist, you came selfishly. But if you leave as a pilgrim, you will have left self behind, and you, as a pilgrim, you will travel unselfishly. มาด้วยความเห็นแก่ตัวกลับไปอย่างไม่มีความเห็นแก่ตัว I would like to ask more about Nibbana. Can we say that Nibbana is a kind of dhatu? อยากจะถามว่านิพพานนั้นเป็นธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ก็บอกวันก่อนพูดกันนิพพานทุกอย่างเป็นธาตุเพราะอย่างนี้เรียกว่าทุกอย่างเป็นธาตุไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุคำว่าธาตุในภาษาบาลีโดยเฉพาะพุทธศาสนามีความหมายอย่างนี้ทุกอย่างเป็นธาตุหมดความผิดความถูกความดีความชั่วทุกตัวอย่างเป็นธาตุไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุนิพพานก็เป็นอสังกัตธาตุ The other day we said that there isn't anything which isn't a dhatu or element. So, of course, Nibbana is a dhatu, an element also. When we were talking about asankata, Nibbana is called the asankata dhatu. You can call it the Nibbana dhatu. You can call it the voidness dhatu, or the quenching Nirota dhatu, which is the dhatu which doesn't depend on other dhatus, whereas all other dhatus are sankata. They depend on, they're changed by, they're influenced by other dhatus. So Nibbana is, in the meaning of element or dhatu in Buddhism, Nibbana is an element because everything is an element. เรามีคำว่าธาตุหรือดิเนี่ยเฉพาะในพุทธศาสนาของเราคำว่าธาตุความหมายพิเศษเฉพาะในพุทธศาสนาความไม่มีความมีก็เป็นธาตุความไม่มีก็เป็นธาตุความมีก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่ก็ยังเป็นธาตุธาตุแห่งความมีธาตุแห่งความไม่มีธาตุแห่งความมีก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่แต่กินความกว้างถึงอย่างนี้สำหรับคำว่าธาตุ Now this is the Buddhist understanding of the words element or dhatu. So you won't find the Nibbana on the periodic table of elements, for example. But even in the Buddhist understanding of dhatu,
there is the element of being, and there is the element of not being, and there is the element of neither being nor not being. All of these, being is an element, not being is an element, and neither being nor not being is an element in Buddhism. ว่าธาตุนี้คำนี้นะที่เป็นพุทธคำอย่างนี้ไม่มีในดิกชันนารีที่ใช้กันอยู่ในโลก This Buddhist meaning of dhatu, you won't find it in any of the dictionaries in the world. This is the problem. All the dictionaries leave out the Buddhist meanings of words. So people have trouble understanding them. We have to improve our dictionaries a little bit. แปลกนะธาตุแห่งความมีธาตุแห่งความไม่มีธาตุแห่งความมีก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่ It's a little strange, isn't it? The existence element, the non-existence element, and the not existing and not existing element. ไม่มีในดิกชันนารีที่ใช้ในโรงเรียน And they don't have this doesn't appear in the dictionaries you use at university. Is all of life suffering, or is suffering something that just happens occasionally? Right now, I don't feel terribly distressed about anything, and usually I don't. If I was to analyze myself into smaller parts, there are many components and bacteria which could be undergoing distress right now. So the idea of life being suffering is somewhat paradoxical sometimes, because there are times when things don't appear to be in pain. You use the word not terribly stressed, which sounds like there's some stress, there's just not a lot. Are you saying no stress or some? Enough for me to recognize it as myself as being in pain. Right? You don't feel any right now? No, on a large aggregate level, the way I'm experiencing myself right now, I don't feel suffering. Okay. I can find some, I suppose, if I looked hard enough and I was meditating, but without a lot of thought and analysis, I just feel okay right now. Okay. Well, he's not asking you to create suffering for yourself. ชีวิตคือความทุกข์หรือชีวิตมีแต่ความทุกข์หรือเราเป็นแต่ทุกข์เป็นครั้งคราวไม่ใช่ตลอดเวลาคือโดยปกติอย่างเดียวนี้เขาก็บอกว่าไม่ค่อยรู้สึกเป็นทุกข์อะไรถ้าเราไปแยกแยะส่วนประกอบของร่างกายของอะไรมันอาจจะมีจุลินทรีย์อาจจะมีเส้นบางตัวที่กำลังถูกบีบคั้นอะไรบ้างแต่ในรวมทั้งหมดก็ไม่ค่อยรู้สึกเป็นทุกข์ถ้าไปดูมากๆหรือคิดมากๆอาจจะให้มันเป็นทุกข์ได้แต่ก็ไม่ค่อยรู้สึกเป็นทุกข์ชีวิตเป็นแต่ความทุกข์หรือมันเป็นแต่นิดๆหน่อยๆตามครั้งคราวชีวิตจะเป็นความทุกข์หรือไม่เป็นความทุกข์แล้วแต่ว่าเราจะจัดมันเราจะทำมันเรามีวิธีที่จะจัดให้ไม่เป็นทุกข์ก็ได้ถ้าเราต้องการจะเป็นทุกข์เราก็จัดให้มันเป็นทุกข์ก็ได้ที่เรามาศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะนี่เรามาจะเรียนวิธีที่จะจัดให้ชีวิตไม่เป็นทุกข์เราไม่อาจจะกล่าวว่าชีวิตเป็นทุกข์หรือไม่เป็นทุกข์แต่ถ้าถือตามธรรมดาทั่วไปมันเป็นทุกข์เพราะเรามันโง่อย่างมันโง่กันอยู่ทุกคนชีวิตมันก็เลยเป็นทุกข์แต่ถ้าเราเกิดฉลาดขึ้นมาเราไม่โง่ชีวิตก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เราอย่าไปพูดว่าเป็นทุกข์หรือไม่เป็นทุกข์ถ้าเป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์สำหรับคนธรรมดาที่ไม่รู้ธรรมะ Whether life is
dukkha or not depends on how we hold it, how we use it, how we deal with it. If there is a way of managing life so there is no dukkha, and there's a way of managing life so that it is dukkha. So we come to study Buddha Dhamma so that we can live life in a way that there's no dukkha. If we hold on to it in a certain way, there for sure will be pain, stress, dukkha. But if we don't, if we hold on it in another way, there's nothing painful or stressful about it. ชีวิตใดยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของความเป็นบวกหรือความเป็นลบชีวิตนั้นต้องเป็นทุกข์ถ้าชีวิตใดได้รับการพัฒนาจนสูงสุดจนอยู่เหนือความเป็นบวกและความเป็นลบแล้วชีวิตนั้นไม่เป็นทุกข์นี่มันแล้วแต่เราจะจัดให้มัน Any life which is still under the influence of positive and negative will suffer, will experience pain. But any life which is free of the influence of positive and negative will have no dukkha. ค่อยถือว่าการปฏิบัติธรรมะเนี่ยมาเรียนมาศึกษาเพื่อจะยกชีวิตให้อยู่เหนือความทุกข์เหนือ positive and negative. So we suggest that you consider this study and practice of Dhamma to be a lifting life above positive and negative. Take life and lift it above the influence of positive and negative. ชีวิตใดยังต้องหัวเราะยังต้องร้องไห้อยู่หรือว่ายังต้องดีใจยังต้องเสียใจอยู่ชีวิตนั้นมันยังต้องเป็นทุกข์ต้องอยู่เหนือนั้นมันจึงต้องเป็นทุกข์ Any life which still must laugh and must cry is a life where there is suffering. Any life that still must be sad and glad is a life where there is still suffering. To be free, life must be above having to laugh and having to cry, be above gladness and sadness. บางคนเห็นจะเห็นว่าไม่สนุกถ้าพ้นชีวิตที่สุดพ้นเนี่ยแล้วจะไม่สนุกก็ได้คนธรรมดาจะเห็นว่านิพพานไม่มีรสชาติไม่มีความหมายสู้อยู่ในโลกนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความสนุกเต็มไปด้วยรสชาติมีรสชาติแปลกๆนี่ระวังให้ดี Some people will say that doesn't sound like much fun. It's not as exciting as living in the world. Some people think that nibbana is bland, is tasteless, that for them it isn't any fun, that it can't beat the ups and downs of worldly existence. Of course, everybody can think what they wish, but one should be very careful. นิพพานไม่มีเหล้าไม่มีเต้นรำคนโดยมากเลยไม่อยากไปนิพพาน Nibbana has no booze. Nibbana has no dancing. And so most people aren't interested in Nibbana. If there's no beer in Nibbana, most people don't want to go. If, as I think you said, that when you die, consciousness and the elements return to nature, if that's regardless of whether you've attained Nibbana, then or not, then for what reason would a person strive very hard to obtain Nibbana? If he can strive for material wealth or kill people to get what he wants, or she, and then the same thing happens when they die?
Do you understand what I mean? สำหรับเขาฟังว่าเมื่อตายแล้วธาตุมันก็แจกจ่ายกลับไปสู่ธรรมชาติถ้าอย่างนั้นทำไมเราจะอุตส่าห์อดทนลำบากเพื่อเข้าถึงนิพพานเมื่อในที่สุดมันจะจบอย่างเดียวกันคนที่ไม่สนใจนิพพานไปกอบโกยเงินไปถ่ายหน้าบนหลังผู้อื่นไปฆ่าคนอื่นไปทำอะไรในที่สุดเขาก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นทำไมเราจะลำบากเพื่อจะหานิพพานหรือจะได้นิพพานก็เพราะเราไม่ยอมลำบากไม่ยอมเป็นทุกข์ที่นี่ก็เดี๋ยวนี้เราจึงขจัดมันออกไปแล้วขจัดตัวตนเส้นความรู้สึกว่าเส้นว่าตัวตนอีกเกิดเป็นคอนเซ็ปต์ออฟอีโก้นี่ดับมันเสียปัญหาก็หมดที่นี่ไม่ต้องรอต่อตายแล้ว because we don't want any problems, we don't want these hassles right now, right here. We eliminate attachment, we eliminate the me and mine right now in order to be free right now. It's not something that we're waiting for at death. It's not something that one gets at death, where the question is right now, living free of dukkha. เรื่องอย่างนี้เคยมีมาแล้วนะถ้าเคยอ่านหนังสือพิมพ์พบว่าคริสเตียนนิกายเต็มเปิ้ลจะอยู่ที่แอฟริกาที่ไหนก็จำไม่แน่คริสเตียนทั้งหมู่ใหญ่ทั้งคณะนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เราปฏิบัติถูกต้องแล้วเป็นคริสเตียนที่ดีแล้วตายแล้วไปอยู่ในเต็นท์กับกอดเดินแน่นอนทำไมเราจะเสียเวลารออยู่ที่นี่เราตายแล้วก็อยู่กับกอดทันทีดีกว่าเขาจึงชวนกันกินยาพิษไซยาไนด์ชวนกันกินผู้ใหญ่ผู้เด็กผู้หญิงเด็กก็กินกันหมดก็ตายกันไปหมดอย่างนี้ก็เคยมี This kind of thinking has happened before. Many of you have heard about the Jim Jones in the Temple of God, or whatever his sect was called. They believed that they were living correctly, that their spiritual practice was perfect, and that if they died, they would go straight to God. So they figured out, why wait? Why waste time sitting around on this earth when if we die, we go straight to God? So then they all drank cyanide Kool-Aid and killed themselves. So this kind of thinking has happened before, this idea of, if we die, the problem's over, so why not get it over with? Even the children were encouraged to drink the Kool-Aid. What was it, 300-something people died? Is it absolutely necessary to experience dukkha in order to realize nibbana? And if yes, why and to what extent? จำเป็นไหมครับที่จะต้องประสบทุกข์ในการที่จะเข้าถึงนิพพานถ้าจำเป็นที่จะต้องเป็นทุกข์มันมากขนาดไหน ความทุกข์เรารู้จักกันอยู่ทุกคนขอบใจความทุกข์ทุกคนขอบใจความทุกข์มันไล่เราไปหานิพพานขอบใจความทุกข์ดีกว่าเราทนอยู่ไม่ได้เราขอบใจความทุกข์เพราะความทุกข์ไล่เราไปหานิพพานจะดับทุกข์ที่เจอ All of us ought to know Nibbana. In fact, all of us do know it. And we ought to be thankful for Nibbana because it's what makes us wise. So everyone should be thankful for dukkha because it's what dukkha is what chases us to Nibbana. Basically,
you only have to experience dukkha for as long as you're stupid enough to make it. Once one is smart enough to stop creating dukkha, one no longer needs to learn from it. But as long as we haven't learned the lesson, then we have to keep spinning around in the dukkha of our own creation. ถ้าไม่ต้องการดับทุกข์ก็ไม่มีนิพพาน ถ้าไม่มีใครอยากจะดับทุกข์ก็ไม่มีนิพพาน Of course, if there's no interest in ending dukkha, then there's no nibbana. ถ้าเราไม่เป็นทุกข์เราก็ไม่ต้องการพระเจ้าไม่ต้องการพระเจ้าช่วยเราให้พ้นทุกข์ If there's no dukkha, then we don't need God to save us from dukkha. จะมีเวลาครับ คงจะหมดเวลา ขอบพระคุณ เวลา2 ชั่วโมงครึ่งเวลา2 ชั่วโมงครึ่งครับช่วยแจกดอกไม้สิเป็นนี่ก็ได้ help pass these out. กันนิการะpass them around. Indian jasmine. So these are some of the Ganikara blossoms to freshen your walking without a walker, smelling without a smeller.